Lero pa Nyasa VoiceBox timafuna tibweretsereni nkhani yokuti olemekezeka a Shadreck Namalomba omwe amalankhulira chipani cha Democratic Progressive DPP komanso mtsogoleri wakale wa dziko lino olemekezeka a Profesa Peter Mutharika ali mchitokosi cha polisi atamangidwa ndi bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu kuno kwathu Malawi la Anti-Corruption Bureau ACB. Iwowa akuti amangidwa mokhudzana ndi dandaulo lina limene kuti iwowa adagwiritsa ntchito udindo wawo molakwika pamene adali commissioner wa Customs and Excise ku bungwe lotola misonkho kuno kwathu Malawi la Malawi Revenue Authority MRA. Iwowanso akuti akuganiziridwa kuti adapalamula mulandu okonzekera kuchita chiwembu kapena kuti conspiracy to commit a felony mu Chingerezi. Nde bungwe limeneli latulutsa ndithu chikalata chimene asayinira ndi a Jacqueline Mgogoda amene ndithu ndi a Public Relations Officer a ACB. Akulemba pa mu Chingerezi kuti the Anti-Corruption Bureau has on 30 July 2025 arrested Mr. Shadreck Namalomba, former Commissioner of Customs and Excise at the Malawi Revenue Authority MRA, for offences related to abuse of office and conspiracy to commit a felony. And mwakanena kale akuti mulandu wake ndogwitsa ntchito udindo molakwika komanso kuti amakonzekera kapena kuti amapanga maplani opanga chiwembu, conspiracy to commit a felony. The arrest follows a complaint received by the Bureau on 27 March 2025 alleged that in or around 2015 Mr. Namalomba used his official position to facilitate the release and exportation of banned hardwood Mukula logs in contravention of the Ministry of Trade's 2008 ban on the export of such timber products. Akuti ACB analandira ndithu dandaulo pa 27 March 2027 kunena kuti mu 2015 kapena nthawi yoyandikira 2015 Namalomba adagwiritsa ntchito udindo wawo kuti alole kuti mitengo yoletsedwa kapena kuti band mu Chingerezi ya Mukula ituluke mdziko muno zimene zidaphwanya malamulo au nduna wa zamalonda mu 2008 kuti wina aliyense asapezeke akugulitsa mitengo ya Mukula kupita kunja. Nde akuti Namalomba adagwiritsa ntchito udindo wawo kuti zimenezi zichitike. Following a thorough investigation, the Bureau established that Mr. Namalomba facilitated the unlawful transfer and warehousing of banned Mukula logs to Elvis Freight and Cargo Services Limited at a facility linked to private businessman Mr. Noel Masangwi. Akuti wa Namalomba kugwiritsa ntchito udindo wawo adaonetsetsa kuti zinthuzi ziyende komanso zikasungidwe kumalo ena ku kampani ina ya Elvis Freight and Cargo Services Limited, ndipo malowa anali okuti anali amwini wake kapena kuti amakhudzidwa ndi munthu wina ochita business amene ali bambo Noel Masangwi. Abused his official position to benefit Mr. Masangwi contrary to established MRA customs and procedures. Akuti wa Namalomba adagwiritsa ntchito udindo wawo molakwika poonetsetsa kuti zinthu zikwakomera Masangwi zimene zili zolakwira malamulo komanso ndondomeko zogwira ntchito ku Malawi Revenue Authority. Conspired with Mr. Masangwi to commit a felony by bypassing customs protocols and enabling the illegal exportation of prohibited timber products. Akuti iwanso Namalomba adakhala pansi ndi kupanga plani mwachisinsi ndi Noel Masangwi kuti apalamule mulandu kapena kuti commit a felony umene mulandu wake unali mwadaladala kudutsa kuzengereza kapena kuti kuzungulira kumbuyo kwa malamulo komanso ndondomeko zogwira ntchito za Malawi Revenue Authority kuti aonetsetse kuti andithu mitengo imene ya Mukula yatuluka mdziko muno opanda chilolezo. Mr. Namalomba is likely to face the following charges: misuse of public office contrary to section 258 subsection 1 as read with section 34 of the Corrupt Practices Act. Akuti Mr. Namalomba awayimba mulandu ndithu umenewu ogwiritsa ntchito udindo wawo molakwika umene uli ophwanya malamulo section 258 subsection 1 amalamulo oyendetsera ntchito kapena kuti oyendetsera milandu yokhudza ndi katangale komanso ziphuphu. Conspiracy to commit a felony contrary to section 404 of the Penal Code. Komanso yowa akuti awayimba mulandu ofuna kupanga chiwembu kapena kupalamula lamulo umene uli ophwanya lamulo la Penal Code kapena kuti malamulo olangira anthu kuno kwathu Malawi section 404. The offenses relate to actions committed between January and March 2015 in both Blantyre and Lilongwe
Mr. Namalomba is expected to be brought to court to be formally charged. Akuti milandu imeneyi kapena kuti zinthu zimenezi adazipalamula pakati pa January komanso March mchaka cha 2015 mu mzinda wa Blantyre komanso mu mzinda wa Lilongwe. Namalomba akuyembekezereka kuti akayima pabwalo la milandu kuti milandu imeneyi akayikane kapena kuyivomera motsatira mandondomeko komanso malamulo a dziko lino la Malawi. The Anti-Corruption Bureau remains resolute in its mission to combat corruption. Akuti bungwe lothandiza ziphuphu kwathu Malawi ndi lochilimika pa ntchito yake yothana ndi katangale. Chikala chimenechi asanira ndi Mai Jacqueline Mgogoda amene ndithu ndi olankhulira bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB kuno kwathu ku Malawi. Ndemwe zimene nokha zimenezo Shadreck Namalomba awamanga pa mlandu wa katangale komanso kugwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika umene udachitika mu 2015. Kodi mlandu wa 2015 la Malawi munthu dzika mmanga 2025. Does this make sense to you? Kapena mukuona kuti zimene zizi ndi ndale chabe kuti panopo kwatsala miyezi yochepa kwambiri kuti tipite ku chisankho? Mutuza Malawi maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox.